Mokorwa se kejoro kya Nyabichuki yotoka busamaru cha chibunge ya West Mogrango county ya Nyamira yo mwanchuobo abakagusiria obugima ase chinchera chobo tutukanu yeso kirena gusaba ugusirwa semirubirio yokomwenia oyo mwabo kurengana baraboni go bawetera emechando au asibaganirie gosirwa asobwa gachwe nyomba egati ya maganyande kuna gutumanya muri kitkorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara ingwe ikagaiga se kenyoreke iga kya Nyabichuki ekyo gigotoka emergency chiga kya busamaru chache ebunge yega ya West Mogrango aseto kumira namo n'abamenyi bekenyoreke iga bagendrete kumata bakumetie igoro yokoroberia emeroberio ya nyagusira zakali mariga uyegotebeka no sirubugima bwase chinjira kire cyo botutukanu semo yana asirete njira yo botutukanu nere no mwana yo nere usirire njerende igembego bono twajire koligereria ntobwati manganande ntogoikera ya mateyiga nigo ere no bokongo monge asibabwa temeroberio yokora isye nyomba egekogera eyubamenyete nigo yeisire kogwa egento tutete kanene no bokonyi nyomba erega igesaregete pi omana no ligesaregete pi nande ere meteime bono tokachaka turoberio moroberi bwoko mwani nande tokanyara togotigo mokoyono yemetema pato no akoendera koba ekero umubero ani upata andre gusumbuka bono tubwata obokongu bwo kwagache nyomba na koreto umubere na gokora ibinde byanse tokanyara budget itego chirele matokara nda sokora kole nyomba tumande gochaka koroberi meroberia yakoeni umwana oyiga korengana mo naba mataba igani go basabira abasamaria bajya ko batoria nabigo ko bakonya bunenchire yemo yo gokora no nyino umubere postmortem andakiri bamanyike kirerete ogosira kwanya gosira uno no mwana wasabe kiralia nyagetari Nyamira refaro postmortem nerororo biri ya moja nerororo labaga niro kororo postmortem undo wesura rwe sandu no transport yegali mobere nabatoko kasane kiagera asairiro koboko igabu etebiye modo kubwa bosapi igamono na boro tenga mona bako awento ko postmortem tumena ngakigusira kwa lenge wagaburayo no nyina bo ihamotegani yategera muneme chande menge unakwerera nyina Zakari Mariga uyogote baba nabande nigo bale asechi sukuru abukorengana monere bagendete gweterenga yenene yo wakanirwe bisagwa sababu dia barayigwe sona nigati unenchire yamo yo kubatolia nche ni gombwata bane sukuru bana mbara watara ku sukuru naro kora utagete nanda gandara masom bana ni gongo saba oyo rasa yo koboko sabara yaba tubwate elibanyare gonkonya oyo kora bana form 4 ga kora ku bisule parents ne tigarite sukuru taro ibintu byaye no yonde gari nyakeure ale form 3 na gandara te school ane school fees tindo chi sendaru school. Although the passing was not good, but na takere ni sukena moto ni corona enko siendera ankonye in my life. So bona shida ni kidogo tu ya hela pesa na chita yobona. Gani kitura nyora ba Samaria ba takonye no MCA kiganda. Nawe mpirende na butota ngambia muno nogo semere gwitunga ya motega netiko nyara kobage konyora embolia eyira nyara kobage kubatolia likorobelie mmerobelie ya nyagosira na barabu boka banyene kwaga chenyumba na abana bega kogende sukuru bunenchire ya moyo kogenderia amagimabo asamatuko alibosyo alibora nyara gotokonya kondo once na bago teta gotuma gwetira sena mbeye 07 42 86 51 23 amarita gosomeka James Matara biginko reporter geta seni kya wanchite kya Ndizi TV kurugega sekenyoreke ya Nyabichuki ekyo gigotoka me yabigeka sub location busamaru cha cheme ya West Mogrango County ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara